Formula Kokborok Today Target YouTube channel bwkhak tei jotono no lamsogo. Tini salo to miyan salo nugwi mankha chwng house bo nugwi mankha 6 house, 4, sorry, 4 mane 64. Mo value bo nugwi mankha chwng miyan salo. Hingke phara to 64 no phaio friends song. 64 no e phara pelai khaikha friends song. Hingke sara nugwi mankha 64 ni value 14. Hingke direct value ni bisingo bo value nugwi mankha 64. Mo 64 value rijak tongo. House bo tongo 6 house. Hingke miyani kok no to miya lai thangkha tini ni bagwi no. Tini ni wngkha live kisa kom, like khaidi, share bo khe rwdi je mansa. Video no kwtal hwnwi tongkha subscribe khaina di, all notification bell icon no sini tondi friends song. Norok jephuru ang video kwtal upload khaio, aphuru norok nuk manai and live o ang phaio, aphuru norok nugwi manai friends song. Hingke house rok nugwi manai and value rok bo nugwi manai. Hingke daily, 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 daily no norok motamuti nugwi tongo ani channel bwkhak tei. Hingke 6 din no, 6 din to nukglak, only 5 din no phano nugwi manai, 6 din no 6 din phano wngwi thang mano. Tobo nong bagwi ang 5 din nogo tunani bagwi ang try khai tongo ta bwskang salo bo. 6 din no phano nangwi mano house. No chajagwi tong hai norok subscribe khaina di and bell icon no sini tondi notification bell icon no. Phaidi hingke tini ni nailaigra nai. Tini ni khela most important no wngnai. Direct nongno ang group share khainai tini 12 June 2025. Naidi miya bai 11 June 2025. Mo sapta o, mo Monday o bo ang phwnangwi rikha. Monday o 9 house phwnangwi rikha. Hingke miya bo rikha 6 house, hingke 64 ni value bo rikha friends song. Hingke mo sapta o chwng 2 din nugwi mankha ani channel bwkhak tei. Hingke ek din video upload khaliya 00 phai phuru. Abo uskango miyani salsa swkang 00 phai phuru ang video upload khaliya, only 2 din nukha ani channel bwkhak tei. Tini bai 4 din khela choli tongo, hingke tini to 4 din puron wngya kho. 12 tarik bai hingke 4 din wngnai, hingke 4 din no tini success hingke 3 din. Phaidi hingke tini ni kaham khe nailainai. Live o borok char jona only. Pai last jora tei naikhe kha khaio bujinai. Live kisa barani khainai do. Tinta khai tongkha. 12 tarik June 2025. Mo tini ni group, group share khaikha ta do 39625. 39625, friends song. Hingke mo group ni bisingo norok guti making khaiwi play khaidi. Kha khaio result kaham no manai. Abo se tini khela kaisa mo hai khe ang kaisa sai sanai. Mo hai wngnani chance tongo. 13579. Mo bejor songkha 02486. Mo ahai khe tas wngnai friends song. Tini salo mo hai khe tas khe game khainai borok friends song. Jur bai bejur no naharwi borok pelak khainai do. Norok abono sao, jur bai bejur no norok most important riwi, norok target riwi, norok group ni bisingo bo guti naharna hwnkhe abo hai khe nahardi friend song. Abo hai khe nahar khai chanai. Hwnkhe group o nugo 39625. Oro ang 3 digit bai 3 and 8. Mo digit tini salo, mo digit friend song. Mo digit kunu karone, kunu karone FR o game play wngliya mane no chong sidi. SR o desa khe phano marinai counter. Mo guarantee 3 by 8. Mo digit phunukha do. 39625. 39625. Aro 3 digit bai game rinai, 3 digit. Mo bai rinai, 9 bai rinai digit to. 3, 8, 9 and 4. Mo digit bai no nong nang rinai, friend song. Mo digit friend song. Mo 9 by 4 game play khaikha hwnkhe 3 by 8 game play khaiglak friend song. SR thang painai do. Mo 3 by 8 FR game play khaikha, mo 9 by 4 game play wngglak friend song. Aswk no kok. Hwnkhe 39625. Phaidi oro ang group ni bising nong nang kai phunuknai. Puila no value nong nang nahar rwano. 35 ni value. 32 ni value. 52 ni value. 36 ni value. Mo charta value. Very, very important. Jesa khe phano game play wngnai o value ni bisingo. 26 ni value. 26 ni value kaisa nahara nangnai norok tini salo pasta value game play khaidi hwnkhe aswk kok. 35 ni value, 32 ni value, 52 value, 36 value, 26 value. Only FR. Naidi network disturb friend song, network disturb. Naidi mo house, 8 house, 2 house, 4 house, 3 house friend song. Mo charta house bai value jeta rimani abo touch wngnai do friend song. Touch. Touch. Hwnkhe oro touch wngnai friend song. Kha khai silon twi counter oro bisino result play sure wngnai friend song norok aswk thwngna mung tongkha game play house no simi phano play khaimano value khe value simi play khaimano friend song. Hwnkhe naidi 8 house, 2 house, 4 house, 3 house. Hwnkhe ending go hwnkhe value to rijak no, value rijak, value to rijak. Hwnkhe norok ending go omo hai wngmano. Main hwnkhe norok oro jur bejor naharwi play khaidi, hwnkhe jur bejor khe norok jotono saimano friend song 06824 13579. Mo hai khe game silong twi counter tini salo kha khai repeat ago, sorry, mo hai khe game play khainai friend song. Mo jur bai yang bejor no naharwi game play khainai, hwnkhe norok aro value o norok komir twi hai mankha friend song. Jemon value o ang nongno example sai khwnanai. Value o nongno ang ubo 35 ni value o naidi, 35, 5 mo value jeta ang rimani example, oro tamo khe nukjakha, mo hai khe play, 30, 35 ni value o ta 58, 85, ei mo hai songkha no naharwi norok value ni bisingo komwi twi hai mano. Jemon same same mo hai same same. Mo ei mwtwi hai rok, mwtwi hai no songkha rok tini dino abo hai game play wnglak friend song. Tini jotono no hambai, jotono success wngthu. 8243 mo house friend song. Hwnkhe jotono no hambai, value bo rijak tongo. Hwnkhe tini joto aswk wngkha, next malainai, khwna malainai. Subscribe khaina di, all notification bell icon sindi, norok jara video kwtal nuknai rok like, share khai rwdi friend song. Hwnkhe digit bo nokno ang phunukha. 3 and 8, 4 and 9. Mo digit ta kainwi digit friend song. 4 and 9, 3 by 8. Mo digit bai no norok group ni bisingo game play khaina khaimano friend song. Value rok rijak tongo, house rijak tongo. Norok wngkha jotono no tini dino hambai.